Alright, motheletši wa Mutse Community a radio gona fa le go 96 number 3 FM ba a re ya go fihla ga gone molato ka go rialo motheletši wa Mutse Community a radio ke go tshepišitše ka re ke bua le Moroka jwale ka nnete a ruri ya mankgonte di a kgokgwa wow gona fa Moroka go mentle le go senya sebaka a ke tše sebaka se ke mo tamiše ke moka ebile ke mo amogele letšatšing la lekgono gona fa lenane go la pitšentše kgolo prof. Ya a ke go tame malome ka kapa a ke dumediše magoši baruti ba profeta mangaka ga bore na setšo ke batamiša kudu ba thieletši ba motse ka dikgokaganyong tša leago re a letamiša magagešo malome ka kapa re buile ke gopotša batswadi ba bana gore ka mokibelo meeting o gona re tlo thoma ka 9 magagesho re tlo tšea 2 hours go ka tla lata ba ba leng gona ba tla no šala ba go fa melaetša ya gore meeting wa rena o tsamaile jwang batswadi ba bana go botlhokwa kudu go bona gore batle ba attende meeting o ke bolelang ka ona re na le Makgolo Rosina mo malome ka kapa ke tlile le yena jwale ka o mongwe wa ileng a tla mo dipitšeng tše kgolo gomme a ile go a kgopela thušo ntwa go nkgahla kudu sa go nkgahla ka se Rosina ke gore o ile a fihla a te tshwara gabotse a tlhompha a kwešiša gore o fihlile ile molwetši a alafa ke batho a re ga fetša go alafa ke batho a thoma go kwešiša gore le yena tša gabo di a mmitša tša gore o swanetše go tla go thuša batho ke Thereso Ausi Rosina go bile jwalo o kgotleletše a be a tsena tabeng tša sedimo o thušitše batho ba bantši kudu ka kua gae jwale ke tlile le yena mo malome ka kapa gore o no tla o bolele le yena ka re lena ne go le ke la go thuša batho jwale batho ba swanetše ba tsebe gore ge ba thušega ba kgone go bolela ka nnete a Moroka a go ke a mo gopola Rosina man gape ebile wa tlo o nathile a swane le nako e la go tla mo a tlo kgopela thušo mo pitšeng tše kgolo e fela ke a gopola Moroka go thwe ka gare ga ditlaišego mehlako ya gage ya bophelo ga a tsena ka mo ba re ke badimo ga a tsena ka mo ba re baloi ga a tsena ka mo ga a sa kgona go kwešiša gabotse ba bangwe ba re malwetši ke gopola gabotse o mohlahla o re go yena o reng re tlo dila le malwetši and then ge e ka ba badimo ba gona e tla re ge baloi ba ba tšwile mo go yena and then malwetši a tšwile mo go yena and then badimo ba ate ponagatša mo go yena ge a hlwekile wa tseba taba ye ke ile ka e bethela matsogo kudu ka reng ge re be re le ba bangwe kapa o be o le o mongwe o be o tlo lebala tše tša malwetši wa lebala tše tša gore ngwana wa modimo wa loiwa wa kitimela kua go yela ya gore no o ne badimo o swanetše a thwase ka nnete e fela wa mo fa nako wa mo tlogela wa dila ka malwetši a gage wa dila ka tše di beng di mo tlaiša bophelong mola a le sekone then badimo ba gage ba te tšweletša le gore ba tšwa kae ebile ba nyaka eng e banna Rosina o kae ngwanešo Makgolo le gona ya man gape wa kgahliša man wa gape le boka kapa ba ka tloga ba re na le kae ba ka tloga ba lahla malume wa tsa ba lahla malume ngwanešo a ke go amogele mo lelanegong la pitšentše kgolo a letšatšing la lekgono maloba o be o le molli le kgono le o Makgolo wa tseba wa kgahliša nko mpotše mo nko tamiše batheletše pele before tsena ditabeng ke tamiša batheletše ka moka ba ba leng magaeng e ya bolelang ke Makgolo Rosina wow Makgolo Rosina kana o nako e o le molli
o be o itswa tafolokopo ya ka nako la o a senke go e ba bose mara ile ya handlega ga botse taba gona wa tseba re a leboga Rosina ka baka la gore o be o le molli tabeng ya gore napile wena o nape o kry jwale shetse ore gape jwale ke magolo jwale ebile le nna ka kua ga moremi ke dithuta tše dintšhi ebile go ne le ba e leng gore ke shetse ke ba thušitše ba mmalwa ba babedi ba bararo go diregileng ke thomile ke le molwetse ke alafiwa ke alafa ke bo magolo ba babedi kwa Steneng kua ba nkalafile until ke fola ka re go fola ka warela ka di 6 tša October ngwaga go feta ke ge ba nthuta go alafa balwetse until ba tlo tsamaya ba ya gae ya ba ke tšwela pele ke alafa balwetse ao batho mola o tlile mo o le molli le gone jwale go o le magolo phapano ya maphelo a mabedi keng ke kgolo ka kuja ke nako ke le mollibe ke kgopela thuso gore ba nthuse no ke kgona bona gore mathata a be sa napaela magolo ka kujo go ena le a ke a hwetšago kwa a balwetse ba ba lego and then nkompotse mo Rosina o ka reng mo go batho ba e leng gore go ne jwale ge re bolela so ba na le pitso ya sedimo ba bangwe ba bona ba tšhaba go ya ka baka la gore ba bona o ka re go thwasa go boima go thwasa go bohloko o ka re mo go batho ba ba jwalo ha ba lokolle dipelo ka re go jula ka ditlaešego a go bose go tlhoya ke batho ga ba gorela ba ruile dilo tšeo sa diriago a go bose go kaone ba folokolla dipelo ba fetse ba tsene and then jwale ka ge o tlile mo pitšeng tše kgolo neng o hlakile ngwanešo jwale ka molli o kgopela thušo ntate moremi a le mo a tshepiša gore o tlo go thuša a go thuša mo a go thušitšeng gona go fihla le kgono ebile ge e setlho e sale ngaka moremi wa radiong e le ngaka moremi e le baba wa gago o ka reng mo go yena ka mantšu a mabedi a mararo a le mo ke lebogile thata ka support ya mphile go yona ka ranka mele ba bang nka be ba ntlogetše go ya le ka mokgwa ke sokotšeng ka gona nka ba se ke ba e ba le taba le nna wa tseba re a leboga Moroka wa tseba go bo ntlhalosetša gore Rosina mane ka kapa o mo gopole ke ra ke mosware wa jwale ke a moswara jwale aowa gomme ke yena Rosina aowa gomme ke yena gape Rosina monna wa tlowa Rosina o fodile ene ntwa go nkgatla kudu ka yena malome ka kapa ke gore mola Rosina a folang Rosina o fodisitše batho ba bantši o dula le balwetse Rosina gore a ke wa bona ka mola ga moremi go ne le ke ngwe re bia balwetse Rosina a gona ka kua o mathosana la mantši Rosina o kgethile go ya ka ku go dulang balwetse dula le balwetse Rosina alafa balwetse ba fola balwetse ba ya gae ba lokile ba le gabotse ba feta diatleng tša mang diatleng tša Rosina ko gore ke go bontšha batho malome ka kapa gore thwaso batho ba bantši bophelo ba ka gare ga thwaso a ba bokwešiši ene ba tepotšiša dilo tše dintšhi a ba ne tsebo ya tšona jale nako ngwe go bohlokwa gore malome ka kapa re ba hlalosetše gannyane ka lebaka la gore ge motho a fetša go thwasa a eya gae dilo tše di bolelang o ka fetša o mokgola goba o tšea gore motho o bolela nnete gante go se ne nnete fao thwaso malome ka kapa e swana le sekolo e swana le sekolo ge e tla mothwaso e na le feile ene bontši ba batho ge ba fetša go feila ka gare ga thwaso ba blame dingaka a go ne letšatši le ke ileng ka dula fase le Rosina ka Rosina tla ditaola dire setlhare sere re alafa molwetse ka gore
Rosina o fitlhile gae a kry-a bozotwa ke re rutile bozotwa a kry-a bozotwa le bo Thandi le bo magolo ba bang ba re ba rutileng Rosina a tsena mola go batho ba la ba lebelela gore ba dirang mo ba pallwang ke mo ba mpitjang ka gare ga thwaso malome ka kapa go no nyakega fela gore o bele o focus Rosina o fitlhile a tseba gore o tlile o dirang ke tlile go thwasa ge motho a thwasa o tlo thuta ka molwetsi a thuta ka metsi a thuta ka go hloka tsebo mo e leng gore go batho ba na le yona then a ba batamela kgausu Rosina o dula le balwetsi mo a kry-ang bothata ke mo a mpitjang and then mo e leng gore o hloka thuso ya se sengwe se senyane go ne bo magolo ba re ba rutileng ge motho a ka fitla ka gare ga thwaso malome ka kapare ke emetse modimo wa ka gore a tla a nrute a gone gore dilo tša gago di tlo loka di tlo ba ga botse badimo ba re e ya thwasong go swana le ngwana ba re e ya sekolong o ka senya gore ka ge motswadi a re ya sekolong o gapeletse gore o ye le motswadi ya gago a ye go go ruta badimo a batle go motho mehle le mehle go na le nako ya gore badimo ba gago batle go wena so Rosina o ile a kgona go kwešiša gore mo ke romile ke badimo ba ile ke tle thwasong ke tle ke ithute and then go ne batho šiba ba ka nthutang nna malome ka kapa nka no re gantši ke phela ke le busy fela morago go ne ba ke ba appointileng gore ke tsebe gore ba kgone go phusha mmereko wa morago ba kgone go thuša ba e leng gore ba tlo shalela so Rosina o ile ba le go amogela ene a tšea batho ba la ba bia mo kgausu ene Rosina gore o tsebe go alafa molwetsi santse o dule le molwetsi ge ile molwetsi wa go latlhegela ke mogopolo dula mo le yena o kgone go alafa molwetsi wa go latlhegela ke mogopolo malome ka kapa ke rata go lemoša batho ba bantši ba leng thwasong gore bontši ba batho ge ba bona le thwasane le enwa mathasana a sepela a robalana ba bona dilo tše e seng tšona yes a se tšona fela le thwasane le a tepotša gore ka thwasong ke ya go dirang ene le thwasane le ya tepotša gore ke rumile go tla go dirang ke nyaka eng a ke nyake eng ene thwaso ngwe le ngwe ne le molao ene ge motho a tekemišeditše go tshela molao malome ka kapa o tlo o tshela o tlo o roba no o tshela a ntša o bona gore ke tshela molao so borosina o kgona o bona re le ge ba ya gae a ba tlo go founela ba re a re ne balwetši go ne batho ba bangwe ba re re nyaka balwetši mara le ge balwetši ba ka ya go bona a go no re batla ba thuša ka lebaka la gore a ba tsebe selo ene e se ka taba gore ngaka o ntswaletše ngaka o tšere medimo yaka ngaka ga nthuta eng wena o fitlhile ka thwasong wa thuta eng gobane o fitlha ka thwasong go ne le batho ene batho ba ba leng ka gare ga thwaso o dula le bona mo o robala le bona mo wa ba bona ba swere dipheko ba thuta ebile ba ba nyaketse motho go swana le ga nna ke nyakile motho o e leng ngaka gore ba rute ditaola ditlhareng baye batho ba go letša meropa ba bine ba e leng gore ke ditšhupe ba sepele ba emetseng ba diretse ka moka tše di nyakegang so ge motho yena ka nako ela batho ba swanetse ba rutege yena a sepela a iya mo yena a nyakang a iya mabua leng a yakae a se mmereko wa rena re molate koo rena mmereko wa rena ko gore batho ba gona ba tlile mmerekong ana wa ba attenda batho ba na ana thušo ye batho ba bang go fang yona wa iamogela na mara ya gore ba re wa thwasong o emetse gore modimo o tla tla go botsa re pheko e re go sa sa bo wa re pheko e re no badimo ke batho ba bagolo ba tseba nto ba e dirang ge ba go romela ga maubane sepela ga maubane ba ye go go ruta bongaka nna re le badimo re tla boa re go botsa re nyaka pudi eswa re nyaka kgomo eswa re nyaka gore o gorotše sa gore le sa gore se gore mehle le mehle ba re badimo ba tlo tla go wena ba go bontšhe ba le Rosina ga ka swara ka tsela ya swereng ka yona batho ba sa tlo fola batho ba sa tlo ba le tšolo pele so batswadi ba bana ba ba leng thwasong ba swanetše malome ka kapa ba tsebe gore thwaso e ya feilwa ene ge ngwana nako nngwe go ne le ntho nngwe ke felang ke e bolela ka mehla le ka matšatši ge ke ješa nyoko ke ne mohlabo ke re batswadi ke ne kgopelo go lena ya gore tlogelang bana ba le seke la ba tšea mo ka gore le tšea bana ba le ba iša gae bana ba sebe ba loka ba fitlha gae bana ba ba go batša batswadi ba no re o
ge nyoko e fela bana ba le ka moka ba phatlaletše ba ile gae bana ba le ba boa ka date tša bona tša go goroga bana ba le a sebe ba ba le tsebo ya go tsenelela ba sana le tsebo nnyane motswadi o re no ke nyaka go goroša ngwana nna nka se gane ka ngwana gage goroša ngwana go ne molato re ya mo goroša ngwana a tsebe selo wena o le motswadi o gapeleditše gore ngwana a tle gae o dutse le ngwana ka gae wa mmona ngwana o ne le yena ka mogare ga lapa la gago ngwana shu ne le di-boyfriend ngwana shu wena o tla le tšhelete wena o le motswadi o bo feleletse o sheba ka nama e rekileng ke boyfriend ya lethwasane le e leng gore ke ngwana wa gago moroka o sa le gona fao ge lethwasane le fetša go ja nyoko ga se gore o feditše thwaso e sa le lethwasane motho ya mohlabo o no ra gore jwale ka ge o le lethwasane o tsena karolong ya bobedi ene kudu mo motho a nyakegang go ba thwasong ke after mohlabo gobane after mohlabo o dula gausu le ngaka ya go ruta dilo tše dintšhi so ge wena o tsamaya o e ya go dula gae o re o lokiša tša gae o fitla gae o e ba le banna o e fitla gae o e ya kua le kua na ke gona o lebeletše ke batswadi ba gago and then o thoma go riang ka wena o ba le tšhilafalo o ba le bothata bo bogolo ba ra o sa kgona go lebala o dutse gae o lebelelane le tša gae o thoma go apara marogo le lethwasana la mosadi medimo e thoma go go katoga e emela kgole le wena wa ikwešiša ge o bua moo o thoma go bajwa ba thoma go go tšiša go nna ge ba fitla go nna mothuši wa bajwa o ikwešiša o tšwa go riang o hlabegile gae mola re le boditšeng re a re monyaka lena le motšeri le mo išitše gae wa ikwešiša so and then nako ngwe ebile motho a re ga a boa o bua lebetse dilo tšela ka mokana ga tšona ke mmereko wa mang gore santse a thome fase a moruti ke tse bana ba bangwe šiba bona ba nyaka thuto ba nyaka thušo šiba wena bo ile gae o ile go lokiša batho ba go bona o ya dipolekeng tša gonwa o dirang o lebetse gore o lethwasana go sa santse o goroše mothola batho ba mo goroša mothola ba tseba gore motho o gape mo nako ba dira eng le wena o le ngaka o thoma go bolelwa gampe ene go o fitla kua wena jwale ka ngaka a gage o bolela ka mokgwa e leng gore o a te fila gore ke lethwasane la ka ke mo gorošitše ke a mo tshepa wa ikwešiša ke lethwasane la gago wena o mo gorošitše shu motho ke a mo tshepa o santse a dule setulong o molaya o reng so ke tše dingwe tše di dirang gore ke bitše meeting wa batswadi gore batswadi e tlang ka gae re boledišaneng ka bana ka lebaka la gore thwaso malome ka kapa a se papadi ge ngwana e tswa tsileng motswadi a mmona gore o tswa tsileng ka nako nngwe nna ke le motswadi ke support-a taba ya gore ngwana ka o tswa tsileng gore go sa ga e tla go a kua pele a se ka tla re no mo re mo tswaletse ngwana a gone ngaka e ka tswallang medimo wa ngwana o mo malome ka kapa wa mana Rosina le so o tseba go alafa le ge go ka tla motho a ne ntho e kgolo ntle le mremi ntle le taola ja Rosina o tseba re kwa ke a go alafa motho la ka Rosina ke mmeile le batho ba bolwetse ba go wa kua gae o tseba gore ge motho a wele o dira maloba be re le košeng ka kua gae re ne le ba bang ba ga masemola go ba le motho mongwe wa bolwetse ba go wa awa ba re ba steneng ba kae go emelela yena Rosina koše a tšwela pele Rosina a sepela le molwetse o la ya go thuša molwetse o la boa molwetse o la ba tla feta gona mo pele ga dikhamera go bontšha gore no motho o tseba go alafa wa ikwešiša so ge o swere tsebo mo go wena a o hloke gore ba tlo ba re mmang o kae o swere tsebo mo go wena gore thwasong e yela go nyaka tsebo and then ge ngaka o e kgopela tsebo e gana o ne raita go bitša batswadi wa ikwešiša ko gore go na le mathosana a na le diraitse le bona ene le ngaka le yona e filwe maatla gore ge e bona bothata e bitše batswadi mara ge batswadi ge go swanetše gore re boledišane le bona ba support-a tšela bana ba di dirang a strona wa ikwešiša so ke boletše gantši ka re malome ka kapa go thwasa go kotsi gobane re thwasiša batho ba bagolo ba gore feta ba bangwe ka maatla a bona a mokgwa wa kgang ba re feta gore no nna a ke irie yewe wa ikwešiša fela ge motho a le kua tseleng a apere dituku ba re kua ga moreng mara tše a di dirang a se tše e leng gore o ile re ga a tsena ka gare ga thwaso ga a fiwa molao a kwana le ba ga moremi ka tšona wa ikwešiša ka lebaka la gore
motho ga tsena thwasong re ya go botja lethwasane ga la swanela go ka robalana one lethwasane ga le no buala lethwasane ga le no sepela lethwasane ga le ye gae lethwasane kore melao re go fa melao ka mokana ga yona re lethwasane le ya te tlhompha lethwasane ge le bona motho tsileng e le ngaka wa khunama modumedisha ene lethwasane ga le sepele le ja fela lethwasane mo le tsenang gona go neng batho ba bantši ga le dule nako e telele ene ga le subelele ke letšatši ka gae wa ikwešiša ko gore thwaso e ne le melao ene ge motho a itshela melao ya thwaso o e tshela ka boyena wa ikwešiša o e tshela ka boyena wa e bona so batho ba swanetše ba tsebe malome ka kapa gore bongaka ba borena ge bo senya ke batho ba ba tsebang molao borroba ke batho ba ba tsebang molao wa ikwešiša so borosina ge ba le so setšhaba sa tafolkopo se tlo fola gobane go tswile motho tafolkopo wa ileng go thuthuta bongaka ene ga a boela morago o boela morago a swere bongaka a re gopole gore malome ka kapo re ya ka gore o tsebang o ka no ema mo wa re ke tswa go thwasa wa tseba go alafa moleko wa motho ga a tshwenya ke tlhogo a ke tsebe motho o shu o tshwenya ke matlho a ke tsebe motho o shu re tsebe ya baba a ke tsebe motho o shu o swere ke mala a ke tsebe motho o tshwenya ke letheka a ke tsebe maotushi ya monna a rurugile re dirang a ke tsebe o tlo thwasa ka bokae ka 150,000 koro o no tšea tšhelete wa iša ngakeng alright o bo thwasa le bomang ke thwasitše le bomokete mo go batho ba bereka ka moka ke nna ke nnoši ke sa berekeng ge e be ba alafa balwetši wena bo o dirang wa ikwešiša nna ka rutiwa selo mara go ka no lebelela batho ba ba thwasitše le motho batho ba bereka ke sešupo sa go bontšha gore thwaso e nyaka maikemišetše eno thaso e na le faile so ke bitša batswadi gore batle meeting wa rena kwa gore batle ba bone bana ba bone gore ba dirang a ke ba bitše meeting wa go ba botša gore bana ba dirang ke ba bitša meeting wa gore le tšisitše bana ka moremi a kere bana ba bane ditaola ba ne dihlare ya le bona ka kua le batswadi le mpotše gore le a kgotsofala ka mokgwa e leng gore ba ithuta na ene wa sa kgotsofale le yena atle a mpotše gore ga a kgotsofale ga e tla mo jwale ka ge ke le moremi ba bona o ka re ke swanetše ba ka mpha maela mohuta mang then ge e le gore ngwana motswadi a kgotsofale re a oketša ka gore go no tšea bana ba go se tsebe selo ba re o ba tlhomela dintong ba kua gae ke bothata wa ikwešiša kore batswadi ge bana ba goroga ba patela tšhelete tše ntši ke mediro ke dikgomo kore ke dilo tše dintši go rekiwa dijo di-race go a thabiwa o kry le rakgadi a itereto se sengwe sa mannete-nete ka mo e kgolo a itsebe selo e kgolo a itsebe selo ka mo e sepela ka dimo o ne o bona gona mo ke gona dilo tšeo malome kakapa a ko go botse maa ke bola ke ya gore go lwa itsebe selo a itsebe selo e dutse setulong e kwa college certificate di ngangile mara wa pala wa ikwešiša no metsotso ke masomepedi fela go itšwela go ere a ya lesome Rosina ngwanešo rata go lebogiša jwale ka mogaši wa pitšentše kgolo I'm very proud gore at least lenane go lela pitšentše kgolo le tloga le tšea karolo maphelong a batho ba bantši kudu le ge ba bangwe ba ka bolela ka mokgo ba ka bolelang ka gona mara lenane go le a bereka kudu lenane go le a bereka jwale Rosina re a leboga ngwanešo o no swara ka mokgo o swereng ka gona ka gore ba bangwe ba tlo re wa o itira o mokaone o itira o ka re badimo ba gage ba special go feta ba bangwe kae go tseba gore o yetšeng ka ga moremi go bohlokwa o tseba gore ge o sa dire se se nyakegang ga o lae ba ga moremi o laya wena ka bowena ka baka la gore ge o fetša go goroga e tla be le wena versus ntomba ya gago ba ga moremi ba se gona and then wa thoma go tsamaye o bolela dilo tše dintši di sa tsebalegeng tše e leng gore di tlo fetša di senyangaka ya gago maina and then ya sebe ntho e botse mola ka boteng ba pelo ga wena o tseba gore nna ke be ke tletse ka papadi jwale o no e swara ka mokgwa o e swereng ba bolele ka mokgwa ba bolelang ba dire ka mokgwa ba dirang wena o tsebe se e leng gore o seetse ka ga moremi go fitlha mafelelong
a wa bile ke tloga ke dumela kudu gore ge o ija nyoko le ge o goroga a wa ke etla a wa ke etla Rosina jwale re a leboga ngwaneshu ino o swara gona ka mogo o tithute malwetse o sekwa re ke a gona o tithute le a mangwe a e leng gore o bona o ka re a go sokodisa o sekwa re ona ke a tsebang ke right bongaka thuto ya bona ga e fele ke a neng le neng ka baka la gore malwetse ke a mantši metlhako ya batho ke e mentši jwale o no gotlelela wa dithuta se e leng gore ga o se tsebe gore o kgone go se tseba gore o tlo o be ngaka ya nnete and then ba bantši ba dithutitše botse go tswa go wena ngwaneso re a leboga modimo le badimo ba geno ba go šireletše ba be le wena re gola ka letšatše botse fela wa tseba modimo le badimo ba be le wena re a leboga no re lebogile kudu malome ka kapa ya re lebogile thata re lebogile kudu ausi Rosina o re emele ka mo lantate malefotla a tsentšha balli ba bang se ke se šupo malome ka kapa sa go bontšha gore lenanego le garano a re no tla fela ga re no tla fela ene o tsebe gore go swana le bo ausi Rosina bona gore re tsebile mohlako wa ga bouang ene a sanka o tsore go bile boima go thusha ausi Rosina wa bona mara ka lebaka la gore go le ngaka o swanetse o kgotlelele malome ka kapa ke no kgotlelela wa e bona a o kere ke ratile tšatši le la tlile mo o re tše tša badimo tša gore o ne badimo tša baloi tša malwetse re a dikwa mara nke re tšhong re eme ka ye ya badimo pele re berekaneng le motho re mmoneng gore badimo bao ba gona ka nnete goba auana la focus a malwetseng a gage mehlakwaneng ya gage ya bophelo and then malwetse a fola mehlakwana ya bophelo ya yema and then badimo ba gona go te tšweletša gabotse and then jwala thoma go dila le badimo jwale no man ke a leboga moroka ke ka mogo re katanang ka gona malome ka kapa wa bona ene mo bophelong a se dilo ka moka tše di tla nyakang tšhelete dilo ka moka di ka se nyake tšhelete seo se ra gore a se balwetse ka moka ba ba ka reng ge ba e tlangakeng ra re ba tla le tšhelete go swana le lapa la bo Rosina so o tlo re go le patediša wa re mma wa ikwešiša ene ge Rosina a dira so o wa nkgatlha ka lebaka la gore wa bona go thuša motho e leng gore le yena o ne le phišagelo o wa tseba gore seo se dirang le medimo ya geno ya thaba le medimo ya gabo ya thaba wa e bona motho mo thuša a tekemišetše gore le balli ba batlang mo lenanegong la pitšentše kgolo malome ka kapa go nyakega gore ba be le ntho re bitsang gore ke kgotlelelo ke leboga kudu malome ka kapa re lebogile moroka balli ba rena ba ka tsena ke mo ka ra kgona go kwa tšeo di ba tlaiša go ba gešo re kgoneng go tšwela pele ka tše dingwe re kgoneng go tšwela pele ka tše dingwe ka kapa go jale re tsena ka kae re tsena ka kae a gone molato motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM nkore ke no dia jwale selonge se ba sa ba bia ga botse mola ba sa ba bia ga botse ka kapa ino tšhoudia jwale ga ntwe ke nyakang na e kae na ntwe ke nyakang e kae ka kapo hlengiwe mhlaba remember me andikhumbule Somandla ndikhumbule o nkgopole ka tše botse fela modimo gone jwale nka no be ke le mosenyi ke go senyetša e fela pele ga sefatlhego sa gago ke ile ka ba ngwana wa gago ka dira tša go loka nkgopole ka tše botse fela ka baka la gore ke ile ka ba o mokaone ke ile ka go direla ka go loka o seke wa nkgopola ka tše mpe jwale ka motho wa nama ke tsamaya ke thitšwa ke tsamaya ke ewa ke tsoga ke tsamaya nkgopole ka tše botse ka kapa wa bona motho le ge e ka ba o mompi jwang kapa jwang
mara banna go ne nako nngwe motho o ile ya ba wa nnete a di a tša nnete jwale batho ba lefase le ba tla dula ba go gopotša dilo tše dingwe tša 20 years back tša 30 years back ba lebala gore gona ka kua go 30 years back ka tše mpe tše ba go gopolang ka tšona go ne le tše botse tšeo beng o di dira e fela ga ba kgone go di gopola ka lebaka la gore batho ba re a leboga motheletši wa Motse Community Radio ke tlenkiwe mhlaba wo a ra remember me a ikona re a leboga Moroka ba le ba rena ba bedi shiba le ka no ja sebaka se mongaka le ba amogeleng semmušo le ba tamišeng ke moka a batle ba khwetše melao ya ka mo dinane go lapitšeng tše kgolo go tloga mo re ba fe sebaka ke moka batle ba kgone go rolela se borala ka baka la gore wa ge le mampia ona tloga re lapile melala prof a ke go leboge malome ka kapa ka koša e botse ya hlengiwe ke sa re ke lata bebele ka kua ka mokgwa e bethang ka gona košela re etetše le kgono le kae batswadi nna re gona ke ba gamang ba ga phetla le ba ga phetla alright ba ga phetla re a le amogela nako ke ya lena le kgopetše go tsena ka gare ga sediba sa backside ke sona se sa Bethesda ke sona se kgale le lla le re malome ka kapa re tsena ne jwale le tseni magageshu nako ke ye go tlotšwa go lena gore le re botša mathata pele go ba le tšhabo re botša mathata fela ka mogare ga sediba re sepela ka nako sediba se go tsenwa ka nako go tswa ka nako e re o sa tsene o bolele tše di go tshwenyang tše di go tlaišang tše di go tlošitšeng gae di go hlokišitšeng boroko di go riileng gore o seke wa tšhaba motho o tle mo gore go tseba modimo gare ga mathata ke leng ka gare ga ona o di bolele ka moka o sa lebelela gore mang o tlo reng mang o wa rang ka yena o tlo tšea maele go wena lehono malome ka kapa o ka ba fa melao ya radio re a leboga Moroka re a leboga ba gešo re a le dumediša bile re a le amogela le nane go lapitšeng tša kgolo gona fa go Motse Community Radio bana bešo difounu di be silent number 1 number 2 ga re bitše maina a dikereke le a dingaka ka maina le baagišane ge e ka ba e sa le wa ya ngakeng kapa moporofeteng kapa kerekeng e no ba gore ka ya kerekeng tsoko ka ya go moporofeta tsoko a mpha ditaba moagišane e no ba moagišane wa rena a re ga re tsenane ka ganong ge re bolela re fana sebaka ge o nyaka go bolela o no emiša letsogo ke moka re tlabe re go lebeletše napile re go fa sebaka sa gore o tsene ditabeng o kgone go gopotša o mongwetše a di lebetšeng kapa a sa di bjang gabotse segolo thata fa magagešo ke gore ga re tle le pitšeng tše kgolo go tla go exposana re le bana ba motho re le family re tlela go lokiša problemo ra ba le peace bophelo ba tšwela pele ga ra tle mo pitšeng tše kgolo go tla go prova gore no nna ke right moketekete ke ena a leng wrong no se se nyakagalang ko gore mafelelong re khwetše tharollo ya gore bana ba motho ba boelane ba kgone go kry-a thušo maphelo a tšweleng pele nke basadi ba be le botoborose ba kry-e manyalo masogana a kry-e mebereko dilo bophelo bo sepele bophelo bo seke ba ema polekeng ye tee jwale ka go rialo re a leboga ba gešo se sengwe ebile e le sa mafelelo radio e na le language ya yona ya go se amogele mahlapa polelo re a e apeiša ba gešo go ne mantšu a mangwe le wena ge o le ntšha o le motho o mogolo o no le kwa gore lentšu le le a lomela ko tsebeng ya motheeletše a le kua gae le ka go le bea gabotse o le neneketše o leke go le apeiša gore ge le fitlha tsebeng ya motheeletše le fihle gabotse le kgone go fepa tsebe tša gage gabotse mahlapa ganya ke re ba gešo mahlapa
ge e le gore ka kua gae re no tlwaetse go no re ai wena nko tloge mo eng ya gago aowa le kgono le re no te tshwarang ba gešo re tla šomiša mantšu ao ge re fitlha gae re a leboga Moroka e re ke fete ka mo pele ke ba fa sebaka seng maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga le ka no tša sebaka se la re tamiša ke ngaka Moremi ke ka phagele kwa ba re malefo lokiša mowe ba rantate o ka mo ge ba re laki na camera e dia jwang ba ra wo ka mo so le safe ba gešo lokologang a gore ntwe e tlang go diagala le no tseba taba tša lena ka mogodileng ka gona la di bia ka mogodileng le ske la dukologa solo ge ba le butša diputšo le fetoleng ka mokgo ba le butšang ka gona gore re tle re kgoneng go berekela nakong re fetšeng se sengwe se e leng gore re a senyaka ke nnete fela ka gore ge le ka tlela bolela maaka ba tlo le thuša godimo ga maaka mara nnete ya šala išetše jwale ge re tšea nnete re e bea tafoleng le ge e ka ba bohloko ga kakang ore ya segiša ga kakang a e dule tafoleng and then ba le thušeng godimo ga nnete yona yeo ya go baba and then ba segang ba sege and then lena le kry-ile thušo bophelo bo tšwela pele dia di le kgaetše diaka ra leboga go ramogela ka mogašong ntate Moremi malome ka kapa malome ka mo le malome Lucky rena re le ba ga phetla re tšwa Tafelkop re na le sello ka molapeng re dulang ka gare ga lone re dula ka ga bomago rena ke dula le sesi ka mo le bana ba rena nto e re tshwenyang ka molapeng ke gore a gona boroko re a tlaišega ke gore re kgona go kwa di-sound tša dilo di sepela ka mongwakong hwetše o ikwa mošito o le gona ka mongwakong ene gape ga re ya dikerekeng re tsamereng ya kešiša re kwa gore ka mo lapeng go na le noga e le gore ke nto e leng gore le ba bagolo malome ba e tseba ntwa mohutong ka gore ile ra leka gape go tšwa le bo malome re ya go nyakešiša go gongwe ile ba re botša gona ka mokgwa gore ka nnete ka molapeng go na le noga wa kgona go ikwa o robetse bošego o bula lebati le go robala le rena ya robala le rena mapele ge o bula lebati o ikwa jwang o tlo kwa lebati le re kgotlo mara a o bone selo mara wa le kwa lebati ene o kwa le mošito o sepelang gore go na le nto e tsenang then o tlo bona ka nako nngwe wa bana ba lla nako nngwe o mongwe o ne o bolela nnoši bana ba bannyane ba o ne hwetša ba no bolela bana especially ka bo ma 12 so ke mo tlo go thomang dilo tša mohutong and then malome a ka re hlatsetša le yena le sesi le yena a ka re hlatsetša ka re ile gore go na le tšetši le lengwe ke robetse le sesi ka kamoreng ye nngwe go na le mepete me 2 then nna ke tsogile forogo ke le busy ka phone ka bona sesi ya ragaraga mo mpeteng ka re go na le motho wa mogama so then ka emelela ka lebelo ka mmotšiša ka re bothata ke eng a re ke bona noga e kgolo ye ntsho mara mo mahlong ke mokgekolo wa nkgama o nyako mpolaya then nna ke motho e leng gore ke a rapela ka motho a go rapela gantši a ke ntse ke rapela gantši nakong wa sesi be le motho e leng gore wa ba before ya kerekeng and ga a thoma ewa ke rapela o bolela gore o na le bagakolo ba nyako mmolaya ene hotse a na le maatla o ka re o nyako lwa le nna so then ke rapela go fitlhela a e ba right nakong then re la tshwenyega hotse re tshwenya ke maoto nakong re tea ke dihlabi mo mmeleng bana ba kwe ka mongwakong gore a re kwešiše gore go diragalang mare se se tsebang gore a re bereke bophelo ba rena boemi a gona nto e lokang ngwana sesi wa rena ba dula ka kwa gae sesi wa rena ngwana mmamogolo wa mošimnyana kena school a phela tshwenya ke letheka everyday a dula ka molagae ena re o kwa bošego o robala le selo so kore a tshwenya ke matheka o itse go boela ga gabo a ba right a sa tla sa tshwenyega ka gore ile ra miša kerekeng le yena kerekeng ba bolela gore awa o robala le selo and selo se gabetse se ganana le banna ka kudu se ganana le banna ga senya ke banna ka mola jarateng a senya ke banna gabetse ka mola jarateng okay and then ke kwile o re le malome jwale ka ngwana wa ka molapeng le le dulang ka go lona e leng ga bommago lena ga kokwa lena taba ye ba e tseba ka baka la gore e ile ya tšwelela le tšwele jwale ka leloko le ile go nyaka tša bophelo noga ye e le tlaišang ga kaka
ka kua lapeng la mokgekolo mabarebare a yona ba re itswa kae ba re ke ama noga ye nna la mathomo re tša re botša malome before re tlotšo malome nna itša re botša gore ka molapeng noga tše go ra gore a se noga ye tee ba itša re noga ya mathomo le sese a sa phela magoba a re noga ya mathomo be ba re ga ba bapala ba fela ba e bona e bapala mo ntle ba re diane koko wa rena a sa phela a e gapela ka metsi a e bušetša le go na le mengwakwananyane mennyane so o ka re a e bušetša ka mo mengwakwaneng cause ba ne ba fora re ga go ka e bolaya ga ba e bona ba fore noga ba no kitima mara ba palela ke gore ba ka e bolaya yena ba re a tsamaya gašagaša metsi magoba koko wa rena ke ra gore magoba ile a bolela okay then ya bobedi a buta rena e mongwe ye e beng ke lena ke ngwana mamogolo ye e beileng moruti moporofete mogolo wa Sione ke noga e leng gore o itlisitše ka lapeng a ke tsere beile noga gore a tume gore go riegeng ka yona ke engwe ye e leng gore ke yone re tshwenyang ka kudu jalo ge o re o itlišitše o itlišitše ka sebopego sa mohutamang ise ke mo ke sa tsebeng and then ya gore o itlišitše wena o e tsebela kae ao ke ka mokgwa ba re botšang ka gona ge re etswa o geletšwe gore e tlile ka motho o mosoka mo lapeng and then o ka yena motho o tlokofetse ao batho mo ya ga go robale ka khutšo kgaitšedi ya ka ge ke be ke theeleditše clip ya gago le ge ke be ke bolela le wena ka phone ke ile ka lemoga gore ntle le tše tša dinoga le tše dingwe lapa le leme mahu a mantšhinyana ka kudu le malome wa dumela ka hlogo go hlokofetse batho ba ba kae ba šiana ka kgweditše kae ka mengwage me kae ba hlokofala ka tsela ya mohutamang ba bangwe be ba maoto then e sa be nako e telele and no for ba 3 months 2 months batho ba re ga phetla go na le noga ya tetlhabela be ba re ba huma ya ba palela ke gore ba bang ba re gora gore ga ene ba re ba senya letswa le le buile ka molapeng gore be ba hlokofala ka go šiašiana ka a ke kwa ga botse malome le no tata di hlatsetša gore go kwa rena bana le bana ba ba 11 mara nna a re gola le sese re hweditše go setse go le bokae go le 3 4 ifa ke go sa gopola ga botse ba bang ba ka moka ba hlokofetse gore ka kwa lapeng ke ditšhuana le ditšhuololo gore mahu a fo ya ile re bolokile magoba ka 2023 or 2022 o ne o hlabega a teperekela Pitori a tla gae then go tla gae ga tlo boela morago a mpotša ra ga botse ka nako e be ke sa bereka sekolong then ka motša ka rai boa gae le mantaga rana tšhalete ka tla ke gore mele tšhalete o bo o itse go boa no swara ke fulunyana ga nnyane fela ebile senge motshwara nako e telele then go tloga mo mpatše gage di le tše ka di le tše kgolo then mara a kgona go sepela mara mahlaga a gehlemetse so a le mošošošošo re mmotšha o right ra go fitlhela mo e leng gore a ba jwa setla sa kgone bolela mara 2 weeks fela a se nga tšea nako telele a no bolela ka di-sign so nna le ngwana ga go mošimyana re itse go gola la bohlano la gona ra ketima ra go ntate mo rilong ya ke šoro bothata ba gage keng cause be re bona gore mo va le mo go padile mo a fitlha ba re ke selešo cause na a sa je total a sa nwe metsi a sa dire selo dimpa tše difoba tše kgolo so until ntate a no re botša re a ka se tla tsoga e setse ile lata re tswa la bohlano la gona ka mokibelo furugo ra mfounela ra mmotse re lekile go mnoša ditalo tša re fileng tšona ga nnyane o dunile a potla cause itse ga ka potla ga nnyane re mmotse a re ngwana go mošimyana ke timatlatše tše dingwe ga le tseleng a ya be ke šetse le ba re mme ya gabotse ra moduliša ke ga thoma a hemela godimo so a hemela godimo nka re o gama ke selo a etswa botala ka mo bo nkga le ka mo a hlokofala bela hlokofala mo pele ga rena ke na le bana ba before o la latileng ditaelo kua a bua ke ge šetse a hlokofetse ke ga šetse a hlokofetse felo ba bolwetse bo bonnyane ba 2 weeks fela and re na le hope ya gore o tlo tsoga ka re le yena na bolela eme ga botsala wa ke right mara re bona re no makala dimpa tše di leng tše kgolo tše bjale ga hlokofala ke ga diba tše kgolo a etša dilo ka mo le ka moganeng nke o ishe ka mo go sesi ka mo le kopelwana le kgaitšedi ya ka ngwaneno o di beile o mo kwele mo mohlomong a seng
a di bea gabotse o ka di lokiša tše o tseba o a di lebetšeng o ka no di bolela and then le tše dingwe tše e leng gore wena ka bowena o ile wa tetemogela tšona gona ka molapeng la koko ka fa o ka nape wa no re fa tšona ka bokgware le botswerere. Yana tša di bolelang ke di nnete di a direga ka kwa lapeng ene gape le dijo a di dule le go robala re robale re fela ke maroko. Taba e ya noga gore ya letsenela o ka e hlatsela ga kakang sese? Like man o go ka nona le motho ga o tsoga fro. And then nke o gate mo tabeng yela ya gore o be o robetse mpeteng jikijiki wa ragaraga maoto e le ge o bona something like a noga ya hlogo ya mokgekolo e go swere ka megolo e le ka go tšela bophelo. Ne ke robetse bele ka lora gona so then ka tsoga ke botsa ngwana gae gore ke lorile man ke lorile noga e noga ne ile sefatlego sa mokgekolo. Mokgekolo wo ke motho o mo tsebago? O se wa tshoga? Ke sa gopola. No, a re o bolele gore kwa ka ke sa o sa gopola ne. Nko o ishere kopelana le mo go malome fa mo lokišetse lona mo go malome. Malome a ke thome ka go leboga matsapa a wa tšereng a go fegeletša batlogolo e le ge ba tlile go rena ba kgopela thušo ka mathata a ba kopana le ona ka lapeng la batswadi ba gago e le a mathata le wena wa tsebang jwale ka ngwana wa lapa lela. Ge nke bo le o mongwe o be o tla re bana ba ba di kgaitšedi jwale o ka re ba thomile go tšwa tseleng ebile nna a re di tsene ke be ke tšhogile kudu ge ke bolela le o ka re malome o tla a dumela ya re malome ka kapa yena o tlo dumela mara e re ke moleke ka nnete malome o dumetše ene a se nka nyatša mara le yena a nkgatlha a re kgaitšedi o makgoeng ke kgopela gore ke mo tsebiše a se ka tla dikwa ka bare a makala e le taba tša gabo ka nnete ga a founela kgaitšedi ya ga rawa a mašweu jwale ke ka baka leo ba bonang ba le mo jwale malome ke ya go leboga matsapa o wa tšereng wa fišagalelwa gore ka kua lapeng la geno go be le khutšo batlogolo ba gago ba phele gabotse mahu a le lapišitše ke kgopela gore o no e topa moragonyana mo wena jwale ka ngwana lapa lela o ile ngwa thoma go sola tše di diragalang ka mo lapeng la geno o tseba eng gabotse ke eng ye o e tsebang ka go e bona ke eng ye o e tsebang ka o itsebileng ka go e kwa o tseba eng malome Thobela? Thobela ga ke thome ka go le dumediša malome ka kapa le ntate Moremi ke dumediše le bašomišane ba lena ya taba e re go ka kua lapeng ko re le nna ka bonna ke re ke nna wa mathomo ka mola lapeng lapa lela dutše di thomile ka nna ka mola lapeng ke rata go leboga modimo le badimo ba gešo ka gore ka e nako e ka ba e dutše di le di a thoma ka nna ka gore nna ena dutše khube ke di bona ke re ga ke di bona ke bolela ka tla ka fetoga motho a soga loka bjalo ge dutše ke tlhoba boroko ka mola lapeng lapa lela ke godile ka mo go lona ke nna wa mathomo ka mola lapeng dikgaetšedi tšaka tše be di latela nna ba re go kgauswana le nna ba robetše ke šetše le mtee a gene bjalo a re go Middelburg o nyetšwe ga Seloma
re šetse re ka babedi dutša ka mola lapeng ke le ka re mokgekolo le mokgalabja ba sa phela ka nako o be ke bereka ke le makgweng ke re ga ke tla mo gae ke tsena ke bja merwalo ke tloga ke potologa ke re anke ko ntšha metsi ke moka ke bo ke robale ga ke thoma ke tšika ke re mo khoneng ya ka mo moraga ntlo ka kopana le monne mongwe e mo kopana a ema ntebelela le nna ka ema ka mo lebelela ka retologa ga ke retologa ke tšhaba ke ya ka ntlong le yena wa tšhaba go subela kwa wa se mmone gore ge wena o ya ka ntlong yena o ya kua o ya kae a wa mmona gore o feletše kae gona ka morageng a senke ke sa lebelela gore na ke mmone gore o feletše kae ka gore ka nako o be ke tšhogile ke tšhaba mara yena ke le ka re ga ke tšhaba a ngfuralela and then taba bobedi ka le lengwe la matšatši ke le ka babja ka ba ka bona gore aowa ga ke robetše mola ke babja ka kwa mohubo wa noga e re ga e re hu ke thoma ke taboga mola ke lebelela a ke bone selo ga wa ka homola wa tša matšatši ke na le kamoraka ka mo ke robalago ka ntshe ke a lona le tranka e be ke fela ke re ga ke bereka ke lahlela disokanyana ka mogare bjalo ke phayalla ke ne ke re ke goga trankela ga ke re ke goga trankela noga she noga ye ke ye brown ya re seatla se ya re hlogo ya re ka tabogela kwa morago ka tšhaba ka ya ka kwa kitchen a ke fihle ka kwa kitchen ka re mmare e ka re go na le noga ka kwa ka morongaka a re go na le noga ka re a re awa go na noga ka re gomme gona ke e bone a mokgekolo awa ka hwetša gore taba ka gaetšeng awa ka mo tlogela ka ya gape ka kwa ka morongaka ka phaya ka kwa tlasa mpete ke lebelela ke re mohlomongwa ke tlo bona moleta magotlo itsenne fao ga gona selo gwaya itse gabe ke fela go tla gwa mela makhoya mo tlasa mpeta ka gona mola be go re trankantse gwa mela makhoya ke makhoya tate mogolo ke di tše dingwe di a jewa ka ba re ke mushroom okay ya a le ka mabedi yalo a tswile mo tlasa mpete ka lebelela ka re makhoya ka morongaka a tswa kae a senke ke tseba le nna ka re ke tlo a tlogela gona moo ebile nka se ka tšea ke re kwaja ke tlo a lesetša ka gona mokgong ke nnete ke le ka fo a tlogela a omelela gona moo a ba bolela moo aga go a tloga gona moo ga ntse matšatši a eya ke tla ke bontšhwa yena mma ya mpelegago ya lega a tswelela kua thoko ela ba etla o na le mokgekole mongwe mara ga nka se mmitše ka leina bjale mokgekole ba etla ga ba fihla mo gating go na le bathona ba ba kopana mo pele ga bona ba etile pele gore mokgekole mongwe e gore go mma oraga wene tšea rumule a ke re wa tseba marobala go ntse o mohlabe lena lena šalang mokgekolo tšea rumulela ga tšea rumulela ke a mmona ga botse le ga kena mola gating ga a rwala selo mo hlokong o apere lešianyana le lengwe la go goma mo o a pota gare o ga pota o a fihla o re ya o robala mo o tshwara rumulela ga botsa a thoma re ke a ntlhaba ka fofa ka ya ka wela fase ene ke nnete bele ke le ka re ga ke tsoga ke le mo fase ka mosadi o re go re a bjang ke re
fele fa di a boa mo di a boa mo awa ka mswana gwa ntse ka khumola ka re tu ka lebelela ka ra mo di dire ga mo ke di kwishishe awa wa tjama tjatji ka mo ka morongwa ka gona le selo skitima mo di mama senka ya le nte kitima mo di mama senka ki awa ke botse mkhalabi man a ke robetse ka mo ka morongwa rena o kitima selo mo mama senka mkhalabi a re gonna re no wena ga e ko muntu ikitima ka mo go lena ka ora ikitima e swantse re kitime dintlo tse ka moka awa ke go molela ke lebelele gore no mohlomong a gona le plan a tlo go e dire ga a dire plan a se ke late mokgekolo le ena ke mmotse mokgekolo le ena a re go nna re no go reng nto eno kitima mo ka morong ya lena e sa kitime ntlo tse ka moka na ke re nna ga ke tsebe awa ke tle ke tše letswae e le motshegare ba se gona ke tše letswae ke moka ke le legorofo ke moka ke le kopanye le molora ke tšitle mo gedima masenka ke tšitle ke homolele ke re tu wa tša matšatši le beke a ya fela mokgekolo a tla re go nna re ba rena ga se gona nna ke tlhakiša bana ba gage ka re nna bana ba gago ke ba tlhakiša bjang ka gore a ke gopole letšatši le le tea ke le ka rasetša bana ba go ba ka ba tia nako le nako o fo ba hwetša ba salle ba te papalela mono gona ga ke ba bitše ba tle mo and then ke tle ke ba botšiše mo pele ga ga gore na ke a ba tia go ba bjang a re aua sko ba botšiša ke re bjalo o ra bjang ga gore nna ke tlhakiša bana ba gago ga o se gona o ba hwetša ba eme mola keiting ba lwe le nna ga ba e lwa le nna ga ba ke homolele ke ritu ka ba ka tšea mokgekolo a gešo ka mmošetša ga gabo gore ga ya dule ka kwa bogale go fihlela nna ebile ke hwetša stene ke moka ga tloga ka kwa gabo a napa e steneng sa gage a se kahla sa tla ka moka gore ka fa di a boa ka mo ene gore di a boa ka gore ke gopola ka ngwana ke ba mathomo wa mositsana ba re go nna ba re ke gomme ka ngwane ye mngwe ena nka se mmona ke botša ke mokgalabi kana ge o re mokgalabo o ra papago ke stipa okay ya ka re ao mara mokgalabi o ra bjang gare ke gomme ka ngwane ye mngwe nka se mmono o ra bjang awa ka homola ka re tu awa waya mokgekolo gešo ga tlo iphepela e mongwe itse ka nako a belegago ke ya ke ba botša ke raga re felo mothwana ka kua bogeng ka kua a re ke eng ka re ke mositsana mma re go nna re o bonne yena ga botsebotse goba o bonne mampopi na ka re aowa ke motho ke ngwana ga botsebotse a re aowa kore ka teputša gore na ke gore tabela be ba reng ke gomme ka ngwane be ile nnete bjale še ke a e bona gore bjale ya thulega a wa ka gomola gwaya itse ga ke tlobelega e ba boraro be ile mošimanyana ka nako eo itse ga sana se tsana le dikgwetšanyana ka be ke tloga ke ya Metlepeke ke ya ke bereka a ke le kua mmerekong ko ka re ka tse gore nana le kgweditše ka 3 or 4 ka fo kwa ba re ngwanela o robetše ao ngwana a robala ke se ka kwa bolwetse gore mohlomongwe kana kofe o wa bobedi wa boraro okay a wa ka tloga kua ge ka tla mo gae ke fihla mo gae ka fetela ka kua bogeng a wa ka hwetša gore ke nnete ngwana o robetše mara nto ya go ntlaba ka gore ke re motho ga robetše
ga ka dula nakwanyana o a thoma o a tia ke ya le ena nano ba loose ene bona ampore motshegaro ka moka ke re mo tseleng ke tla gae mara nano ba loose ya la ga ke tlo re ke a lebela ba no ngwane o bile gona ka phosho gore ba mo riletse ba mo dira go tsona ga wa ka gomola ka re tu ka re mara tabele ka mokgwa ka ke tlo ria bjang awa ka gomola ga ke ya ka thukong ga dikgaitsedi tsona dikgaitsedi di robetsego ke tše ntši ene ba šile bana and then kgaitsedi aka wa mafelelo kgarebi tše pedi tše ke bana ba gage kgaitsedi aka wa mafelelo ke bana ba gage ba babedi ba go thomile ka yena go robala go a latela ba bang ba nentse ba ya le bona ba šile bana ya letabe ya gore go na le noga ka kua yona e gona mara noga ga se yona e nnoši go na le monne mokopana le yena go gona and then le yona noga e ka no ba tsona ke na le nneta gore di ka pedi noga tše ka gore e nngwe ye ke ya yena motlogolo wa ke ile go ka re a re ke lesiono let's get the kereke ka maina e ba gaisho ya and then ba gore be ile mo profeta wa kereke ya a thuša batho ya loge a ke tsebe nna gore o go riegile bjang ga ke kgone o tsebane and then go fihlela mo e bore ke itse ga ke thoma ke re ke a bolela ke re ene motlogolo ga botsebotse o dirang a re go nna re no go ba le lentšu la gore nna ke bona ga mphala and then ge ke mo jela tseba a wa ka te kgomolelela ka kgomola ka re tu ka re no a gore ka mokgo ba re šare sa mmuši ko go tšhorogela ke nnete ke le ka hloma mokutwana ka tšea bana baka ka dula le bona ka fao ya le nto ya go nkwiša bohloko ke gore e tlogile go nkwiša bohloko ke kgarebetše pedi tše le di bonago ke bona ba šetšego ka kwa lapeng bjala nna ka malome ya bona ga ke tsebe gore nka dira bjang gore ke tle ke ba thuše ka gore mo ke re mo ke go tša yona pay ya montente ke moka bjalo re ka tanne re ya mo gore ba hwetšagale thušo ka kwa lapeng ba kgone go hwetša boroko ka gore ga ba re ka mola lapeng ebile ba katile le lapa le bjalo ke leboga modimo le badimo ga bile le hong le re fišile fa bjalo nna ne ke kgopela gore thušo mo go ntate moremi gore bana ba kgone go tša boroko le nna ke etša ke itšane ke le malume a bona le nna ke etša ke itšane ka kwa lapeng la ka le nna ke na le barwa ba baka ba bana ka moka ga bona ba na le bana mara ga gona ebile a tloga ga tswile semmušo ka moka e no ba di half and half ene ga gona ya berekago gape bjale ka moka ba lebeletše nna nna ne nto e le go gona ka kwala a ke tsebe gore ke e tlogago ka kwa lapeng e rile gore go se go ba le kwano ga e gona ene e tšimola go se gona ga re kgone dula fase ra kopana ra lokiša ga botsebotse ke gore le mebereko kore go kwalegile dutše ka moka di kwalegile yalo ge nna se ke se kgopelago ke nke ntate moremi le ka kapa be ke kgopela thušo gore na mollo o ka kwa lapeng o ka timewa bjang ke go kwele bophelo
ko go kwile tatemogolo ga botse le dumela gore noga ye ke ya makgekolo mmago lena noga ye ke dumela gore ke ya gage ka gore nna ena setse ke e bone and nna le bana ba ka ba ile ka kua ba e bone ba re ga ba mmotsa a itšhela ka metsi a e gapela ka mo mokhukhung ntlwane o beng a e gapela ka go yona e kae go niwa le re bolela ile ya pšhatliwa e pšhatlilwe a sa phela go ba ga fetša go robala mokhukhu o pšhatlilwe se tša robetše go robaleng ga mmago go bile buang tatemogolo go robaleng gwa mma o thomile a fokolanyana ke bjale nna be ke sa dule ka kua gae be ke dula gaka ka nako e ba tlo mpotsa ba re motlhekolo o robetse ke itse ga ke tloga ka kua gaka ke ya ka kua gae ga ke fihla ka kua gae ka hwetsana bo go na le stofu se sengwe sa one plate se na a kwana le go sebeša ka madula go ka ntshe bjale ka hwetša a robetse mola mokgalabe le malome a ke ba dutse ga ke maratofu se se ya tuka ka nna ka tsena ba ka ba dumediša ga se ne ke ba dumediša ka ke lebelela ba ra wa gomme mokgekolo šoko o rešile a wa ka humula ka re tu ka kwa hlogo ya ka kore ke sa ikwešiše gabotse awa ka dula ka re ka gore ge ne bjale le bešitše stofu mo go ka ba bjang le lokiše ka mo ka morong re mo tloše fa re miše ka mo ka morong ka gore a tloge mo mollo mo kgausi le stofu ya be ke gona bjalo ba emelelago mokgalabe le malome ake ba re awa wa reša ba re tša mosemorala ka mola re tla re mokuka re miša bona ka mo ka moraneng re mmea ka fao jwale mpotse tatemogolo dilo tše di bonagetše gore ke tšamang le a tseba gore ke tša makgekolo go ya ka polelo ya lena makgekolo a senke la nyaka go mo nyakela thušo kua moragong mokgekolo thušo ga senke re monyakela ka gore se ke se tsebago mola go yena mokgekolo ile a babja a re go babja ra montšha ka difata ga re montšha ka difata ba mothasiša ga se ne ba mothasiša mola ga tshwanetse gore bjaloge ba mogoroše awa a senke ba mogoroše go fihlela mo e bo gore o a boa ga a boa gae go ba le mongwe gape le yena ramiša go yena le yena a motšea mothasiša ba motšiša ntwaso a ba kaonanyana mara ntse a kokoroga yalo go fihlela mo e bo gore go apala ka re ga ke robetse ka bontšhwa ba bja ka kudu ba re no wa sepela bjalo ga ba re wa sepela ka re na o sepela o ya kae ba ra wa tloga mo go le lefase nto e le gore ka mophološa wa e bona tukuši ka re ke a e bona ba re ebile sefapane mo hlogong mo ke moka e bie tšheutu ke ba motleme yona ba e ba mogele metsa sediba ke moka ba monwe ba rapelele ba mme a wa nnete ke ile kaya ka bolela ka ona mokgolo ba dirile ka ona mokgola mokgekolo go fihlela ebile a tla phuthologa ba kgaola dipheta tšela ne a di tlemme mo ba mo kera etselela ba lehlatswa awa ba motlema tuku e la ge ya ba a enwa metsaba ga sediba ya be ke gona ga phomeletše yalo ge ka nako eo dutšeo tša neane tša dinoga tša eng na a sa tšwa a di tseba dutšeone na a sa tšwa a di tseba nako eone jale
gontse le gape ge motho a swana le wo e le go mokgekolo ga a robala a ke re ga a robale le dilo tse ga roba le tsona di a šala bole di o šala le mang ka gore di tla šala di nyaka dijo di a šala di nyaka tlhokomelo di o šala le mang ga go sena motho di šalago le yena di tlo le tshwenya kudu le bjale ka gore di a re tshwenya ke rena ba kudu ene di tlo ba le o motee o di mo ratang ka mogae ene di sa nyakeng selo ka yena a go ne le monna o a tlo batamelang fa o ge ile bosesi ba etša bale moyeng bošego ke yona mosegare e go fa seriti o hloya ke batho jwale ke kole o bolela ka taba monna o mfišana monna kgopana monna go tswelela bošego monna go swara dikhona kua gae monna o mofišana o pa le a mmona sesi wa mogare mare o tšhaba ka ditaba a utlwe o fola wena a ona ke mmone le noga ya o e bone nore awa nako ngwe ke no fokwa di-sound ka montlong sound wa noga o e kwa buang like go tse diraki di bulega bošego mtshwenyela menyako tswale e tla bula ke eng diraka tše banna ra re noga e ka ya bula raka gape raka e tla bula ke yena monna wa kgopana a kere monna wa kgopana ke yena a tsebang gore re swara mo ra bula raka ya wa tseba sese o bonagala kapa go kogolo e le motho e leng gore o ka re ga anya ko o bolela thata ka gore wo ko monnyane a kere and then e leng o monnyane ke ne le go nagana kapa go tseba gore dilo tše dintši tše a di tsebang wo go ra gore o swantše a di tsebe go feta o ka gore wo ko o mogolo o wa di tseba bjalo wo a ka se bolele a re tsebe gore mo gongwe ba mmoditse gore tlo go otla gore bua mara a ka se fole plus ba botša wa gopola le ola wa ga ramošebo gape o mphounetše ka bo past 7 a re ba ile ke sekatla and le maabane after ke fetša go bolela le wena kaka ke letse ke papatliwa gore ke ka baka lang ke le gare ke bolela le lene ka re ge ke botša ausola ka re o ba botse ke ya go roma le nna o ba botse gore pitšeng tše kgolo o etla ba rata ba sa rate ebile o mo kae go nua le re go romele transport e tle go tšeng ene a tla ene a fitla ga a fitla a re ba etla ka re a wa re tla bona ka bona ene ba tla ka nnete ke ola a beng a re ba mola metlhareng mola a beng a ga ba jwale ka noga ka mo reception ka mo jwale le wo ba ka no ba mo file melaetša ba mo file warning e nngwe serious gore ge o bua kowe ke rena le wena ka gore sesi go bontšha gore a nya gore fa ditaba ka botlalo ke mo kwele mola o mmotšiša ka noga gore fatlhego sa wena o se bone o bone e le motho o motsaba bere ka se botšiše gore kuo mo jwang ko agamang o dula seterateng sa bokae lebaka ko gore re a tseba bana bešo kore re a tseba gore baloi ga ba nyake motho a kry-a thušo ebile ga ba nyake motho a nyaka thušo ene baloi ba nyaka go ouna motho wo bona ba tsebang e le wa bona ene baloi ba ne le tsela ya go dila le motho wo e leng gore ga a ne tsebe ge ba bolela le yena mara sesi ke nyaka go netefaletša wa bona mo pitšeng tše kgolo mo ge go ka ba le ntwe e ka diragalang kapa mohlomong wa re fa message a ke re sa tlo jwa ka mo re o bolelanyana ka kua ge e ka ba go ne le di-message tše e leng gore di go botša gore ba go emetše kua a oye ka mare o ye o la le o robetše ga moremi le kgono
ke ka mokgwa re berekang ka gona mo ene wa bona malome ka kapa ke fela ke re ka ga batho ba itla pitšentše kgolo ba bolele se se ba tshwenyang ba bangwe baloba ba tlile mo ba re fafana maka ge re ya kua merupeng badingwe ba re a ba bolele nnete jale wa bona mo ba le beretsene ka taba a fana maka jale se se le ena wa mmona re gone lotse a di tsebang bothata kore se se rena re bereka ka batho ge motho a gana ka taba re kgona bona gore o se se gone tabeng wa senyakeng go itsweleletše ene yona yo sa nyakeng go itsweletša wa diragala gore e ka be e tseba ko wena o nnoši ba ba sa itsebe ene rena re gore ge re go thuša wa thušega godimo ga tše nna re dikweleng di bolela ke ba tše wena o di swereng o re tše ke jaaka mohlomong a nle se e le gore ba ile ge ba sepela ba mo sehlela ba re jale mo ko wena ngwanaka mo te tshwarele mo jale dilo tše ka moka ga tsona di laola ko wena le monnola a boneng ke malome ko wena o tlo mo hlokomelang o tsebe gore o ja ka nako e so ka nako e so o nwa metse ka nako e so o nyaka digwara ka nako e so o dia jwang sesi wa tseba ke kgahlile ke ka mokgo malome a lokologileng ka gona a bolela ke nyaka go le botsa ntong nngwe ne la bona ge lapa la mokgekolo le mokgalabe le ne le problem di-extension ka moka tše di tswa mo lapeng lekhi ge le tswa le tsona le a sepela le tsona so re swanetse re kry-e nto nngwe le ye nngwe gore le go sasa ge le katlela re le ya go nyakela mmago le nasten le se ka tla tsamaya le dilo tšela di leng ka kua lapeng la koko la ya le tsona mo ga bolena mo le yang go dula gona sesi nkono re fa taba ya toroela ya noga o bona tlhogo wa mokgekolo go riagetšeng ga botse motho te torele ke a gale ke lebetša malome ka kapa o itsebile wa go ikwele ka ngwana gae wena a nkere ko wena e le ya kgale ngwana gene o ikwele ka wena ka nkore fa yona ene sesi wa tseba toro mo go ne toro go ne pono go ne toro tše dingwe ka sekolo di lebetše because it's like a horror kore ke dilo tše di ileng tša go tshoša kudu mo bophelong ge o lora noga e ne le tlhogwa mokgekolo ke sure gore nto o tlo e gopola pantile o tsofala o e ba mokgekolo le tlogolo tša gago o tlo di botša gore banna sa le ka lora nto e jwa le kae o bona mara re se ke ra go katela setsiba ka ganong kapa ra go gapeletša go bolela re tla go bolaiša ka baloi and then re tla go bolaiša ka bona mara go bola nnete ya mankgonte di ya go taba tše re a dinyaka gape re a dinyaka bona malome a sa dula ka gae go dula sesi le ola mara dintšhe ko ola o monnyane ola wena sesi o bonang ka gae ka gae ke bona tswana tše ngwana ga ya di bonang o bona eng o bonang ngwana geno ka gae re bona dilo di a fela ka montlong ditšhelete ga di dule then ke gopola ge sesi ya ka a tlo hlokofala ke gopola ke banrela ba re go tlo hlokofala nna ba re kgwedi o phela la mafelelo ke ge then go tlo hlokofala sesi o botša ke mang gore o phela ke lora ba re ke phela la mafelelo a re to re kgane go tlo hlokofala sesi alright wena jale ka sesi o mogolo ka mola gae o e leng gore mo gongwe o lebeletše bakhe o bona o ka re le hloka gore ke le thuše kang esena ke gore thuše ka kwa lapeng o ntšhe tsona dio tše di leng ka kwa lapeng ka gore gonjale ge re nyakela mama gore nasten dilo tša ntsha di sepele ga botse di no fotla mmagana o ne mengwage me kae ke na le 35 o na le 35 o hloka go lokiša bophelo ba gago mengwaga yaya nna fela bophelo ba ka bohlakahlakang ya o hloka go lokiša bophelo ba gago o ne mathata gore o mbale o nyako wa gela mmago motse a sebe wa ba loa gago bophelo ba gago a sebe ba loka bophelo ba ga bo mmago ka kulapeng dilo ga di tsamaye ga botse le sahlela ke dinoga dithokolosi le sahlela ke bothata bo bogolo ba gore maupi a fela mola le struggle go kry-a tšhelete yona e lenyenela le e kry-ang ge le reka ebile e diatla le tsona di aja o nkwešiše
tate mogolo Steve Power lena wa nyetse mokgekolo na nyetse mokgekolo na nyetse mokgekolo all right last bone mo go bana ba masogana ka malapeng la mokgekolo e robetse le sogana ke nna fela why o chabile tje ke chabile mollo tuka mapele malome ka gare ga bana ba koko ka moka ba khaitšedi mo la boletseng gore be ba le 11 e be ile wena le sogana o nnoši ka moka ga bona ile makgare ba 10 thobela you know ba ka mo musase ka ditlogolo ka fa wena jwale tate gape wena o mošala lapeng wa ka mola jwale wena o ntšhitše ke gore o be o tsebela lapa la geno ene o kwešiša gore gora gore o ka tle wa feleletša o hloka mosadi mafelelong o hloka le bana le lapa yona e ka mokgong ka gore se ke se bao ke yona polelela ya gore ngwana o repile kae ka re ga ke re ke kwele baraga nke mosatšanyana gage a ka mo tlogela mo a yago ra bona gore o tlo dira bjang yalo ka gomola ka re tu ka re ga gona taba se se direga go stofo direga mara nna ena a ke sa buela ka kua tate mogolo lapa le na le manaba wena o na le manaba lenyalo ka bolona le na le manaba lenyalo mo le fedileng le na le manaba dira ene manaba a lenyalo e ka se be dimpia di ka tse dinoga e tloba motho go tloba motho gobane motho ke yena a kgonang go bona ge tate a riela mosadi tše botse goba mosadi a riela tate tše botse motho o tlo kgona go bona gore go tla ba le tšwelopele mo lenyalong la tate lapa la botate le na le dira ene dira ka madimabe ke tša ka gae tate motho a beng a le go batša lefeletša bana ge ile gore ke theresho le e bea gore ke mamago o robetše bana ba motsola ba ka segole ke dumela gore o buele ka gae fela o seke wa buela ka gae re se ra ya go lwa le dilo tšela di leng ka kuba motsola re swanetše re o bereke re ntšhe dilo tše di leng ka fale then re bone re bereka jwang no ga ye le ka se e bone lena gobane bakgekolo ge ba bereka mmereko wa bona a ba o bereke ba ne ba nnoši ba ba le bagwera le bakgalabe ge ba bereka mmereko wa bona ba ba le bagwera le baswa ge ba bereka mmereko wa bona bošego ba ba le bagwera ge o a robala o lebelela gantši go go robetše motho wa go se le ka kudu go fihla bakgekolo pele ba phutha ke yena ba tseba gore ba lata eng kua le kua ba sepela natso bošego di a thotha ka moo di tlono fela di tla ka go eta mara go tlo ba le mo dudula go gona jwale tate o swanetše a lebelele taba tša motsola kwa gage a se phošo ya gage gore mokgekolo a be a dira dilo tša go senyakege o rile gabotse a gatoša mosadi dilao gore e tšo o dutše mola o kgone go ba le bana jwale lenaba ka go ya le ka tsela ye tate a le bolela le ile motsola o šala le mang ene tate ga a sa ne maatla gore o tla aga gape lene metse mebedi ba ba tsamaya ba ya ga bo bona bo bagela mma go bona motsola o šala le mang gobane mosadi wa tate ga a tsena ka molalapeng le la ga botate
o tlile lapeng la bagadi ba gage ebile ke mohlokomedi wa thoto ya mmatswale le ratswana ebile ke mohlokomedi wa motse oo ke ngwetši ya morwa nnoši ka gare ka makgarebe ka gae jwale tate ga ka fela a riela mediro kua motseng wa gagwe o moswa go tlile o senyega go tlile o ba le tlhakatlhakano kua pele ene ga ke mosole gore a tšhabe lapa lela kgati ya gona e tseba ke yena bohloko bo tseba ke yena re duma gore ge a boela a lokiša ebe tšela di mo gobatšang di tlogile tene re di gore kgotše lapa lela lela gabotse fela lena le le bana le nkuša bohloko ra gore ge mokgekolo a gapa noga ka metsi noga le metsi a di tsamaelane ge o nyaka go bona gore noga e tlolwa le wena e tšhele ka metsi goba ka mobu o tlo bona gore noga e ya kwata jwale le dula ka gare ga lapa le e leng gore le bone noga e felela ka ntlong go tloga moo ga le tsebo re ile kae ene tepotšišeng gore ka ngwago le e bone be le neng go nwa le ke kakang gobane ga ya bolawa thokolosi ela tate e boneng mfana kgopana ga re tsebe gore go le ke kgopana o nonne bogolo bo bokae gape dilo tše le tsona di a gola ene ge di gola di ba le experience then di ba le kgang a di tšwe moroba ka molagae ke mo bonang ba re ngaka ile go thia motse ge e boa ngaka e kry-ile kotsi gobane ge o bereka mola go gahlana le dikotsi ngaka e berekile motsola ge e boa e robetše ke malapa go swana le ona se malapa a santšeng go ya gona o no ya fela malapa a mang a boima ke ditšhita di ngaka ga a berekege ke mo nakong o no fela ngwe kwa baporofeta goba mangaka ba re total le ka seloke ka mola re ya ka gore go na le ditholwane tše kae ka mola ene gona di ne nako kae di phela ka mola ene gona ge lapa le swana le lela re o dira eng ka lebaka la gore mokgalabe Steve pa mo gongwe yena ba se ne molato bo ne le mokgekolo a dumela gore ga ne le bagwera ba rutane tše di sa nyake ge ene jwale o robetše o re šeile le mathata ene nako ngwe go bohlokwa gore ge re ya dingakeng banna re ya go nyakišiša ka makhu a bokoko wa rena re botšeng dingaka dinnete gore ngaka motho ola ba seleka tene re kgone go bona gore re beya setlhare sa mohutamang ka re go ka thea letswa godimo ga motho wa se lekang o rile bothata bo bogolo gobane motho o feditše ke gore ba a fetša batho wena o sa mofa letswa ke gore thota bana ba ka moka ba fetše ga jwale sesi le nyaka motsola o loka kere le lena le loka kere tene ge le fetša go tsamaya go o šala mang ka ku ra go lo šala motho malome wa gile kgole le gona kua gae ke sethakgwanyana alright ke bona nako ile abuti o nyako bolela sese o ka no tšo bolela re sa batametša abuti bona wabe ke kgopela bolela gape gore ka lehu la magoba ngwana abuti a rena e mongwe ile a hlakahlakana dirapeng then a tla bolela gore ba re go na le ya latelago then ka nnete re tšea re ga re tlo tswa ra hwetša gore ka nnete go na le ka mokgobe go theile ka one go na le ato latelang nna le bana ba sesi ba ba bašimnyana ile re jele selešo ka lehulela la sesi ile sa re tshwenya re tsame re nyaka mare monyane ka kudu wa boye ile a hlakahlakana ba kitimela ka letamong a re ba rena bolela le mongwe wa metseng ya go tetahlela ka mo metseng ba mphounela ba re ba mpotse ba mangwane ke le se hlakahlakana tla o motse ile kaya a re fihla ra ya somewhere a re fihla ba re botsa gore wano ba nyaka go mogafisha and wano re gana la nnoši go na le selo se seng se re atepolai go na le ntwenya kang gore atepolai and go na le mongwe wa family ka lehu
ile a re jo ke shokiša ke Sara ka re go latela yena Sara ke mang sure se seago okay a bolela ka mokgwa rena o shokiša ke Sara ka re go latela yena then gape tabe ya no ka re go nyakega dinnete mamogolo wa rena mo go na leng no ge ba reng e tlile ka buti ile a rasuela a bona ali so mmabola ba re o bapatša mahlo a o yepela a sa re bitša re tle re bone nna ke mothwana go fela ke lora ke tše ka re ke na le mago ba rena le yena ka mmotšha ka re mosemo mma ba mo fileng ngwana o tšwa kae cause itše ka re ke tšwa bampotse gore no ge e tlile ka mosemo ya mokgekolo se se a re ke di gomola o sa le monyana then ke moya go thoma a tla botša sese gore nakola ke suela ke bone solo so sese a tla motša re gape mama gore ga a suela o bone gore ya ga solo so ka re nka ba re laeditše ka moka re bitša re tla le boneng ke bona mmabola sho bapadiša and then ka nako ewe a botša sese go a hlokagala gore a botšišwe gore na o epetše kae mmabola o mohlho mongwe go e go epiwa mola o boletša re gona mo ke file o fatela gona mo mara ba ile go fatafata ba satle ba sa o bona okay ya malome o ka re ya ke gore taba e kwa lapeng la mokgekolo ke ya kwa ntate Moremi le re ke buele ke nyako tseba gore na ga ke buela go bitswa gore ke ga mang ka fale go ntjwale o bitša ka fane ya kae malome ke bitša ka Phetla ke fana gešo ya ga botate goba ya ga bo mme goba ya ga bo Steve Pa a se ya ga bo Steve Pa ke ya tate ya mpelegago o nyetše bjalo Steve Pa le ena o bitša ka yena Phetla e ke amang Phetla e ga botsebotse ke fana ka nna ye belegileng wena and then Steve Pa yena o bitša ka yona ka mabaka a re Steve Pa a kere bakgekolo ba khubana le diphiri Steve Pa gore magi ile a nyala ke mokgalabje mongwe wa ga Phetla na bereka Ralaweng bjalo ga mokgalabje a gola a hwetšagala gore no o godile o tshwantse gore a yo tšea pasa a ya itšea ka yena Phetla o bola ka Steve Pa sa gago okay a ya itšea ka Phetla bjala ga itšea ka Phetla a go ya bana ba thoma ba tšarekana ba fela bana ba ke nyaka go tseba gore na ga botsebotse bothata bo go riegang ka mola lapeng wa hwetšagala gore mokgalabje o tia ke fane ka gore fantša ka mola botsebotse a ke no re ya mathomo ba tipidi ke ga Mtau ya tla ya boa ya ba ga Choma ya tla ya boa ya ba ga Phetla ge ne bjalo ga ke bolela ke itšano fana ka mola ke moloko difane tše ke ka moka ga tšona ye nngwe le ye nngwe e sepela le mogalabo wa yona goba go diagala mmo ke mo ke sa tsebego mo yeo yona a ke kgone go ka e fetola ga ke tsebe gore go diregang ka gore ge ne bjalo mokgalabje ga a tlo robala go kwagetše gore mokgalabje kwa ga moloko o robetše ntse a tseba gore ena kwa ga moloko mara dipasa tše di re Phetla di re Phetla e le stepfather mola le wena papa go a itšwa ga Phetla and then bo Phetla ba ke e le stepfather le papa wa madi ga senke o no tseba gore ba linkga kae ba tswalana jwang ba tšwa kae nna yena Phetla mokgalabje ya mpelegago ke wa Magopheng mo Mošate
jalo ge yena Mokgalabje ga se nka nyala Mokgekolo ga nyala Mokgekolo wa re Mokgalabje Moloko yena a tipitša gore ke Phetla a ya nyala Mokgekolo. Wena o rieletswe kae? Nna a wana ba fito nthela a senkebe gore Mokgekolo o fito nrela. O go rieletse kae? ga bo mmago ga Phetla wa stepfather ga Phetla wa madi ga geno mogolo. Lina le ka ile gore e sala go mana le ena Mokgalabje a tatane ya mpelegago gore ka nako wa ke kwa ba re be ke na le nyane le 2 months. Papa ba le reeletše kae ga bo Mokgalabje papa go wa madi? Ba nreetše ka mo ga bo Mokgekolo ga geno mogolo. Re a leboga. All right. Ge Mokgekolo a nyalwa bele le ba bagolo lena be ke le gona ka nako eo le dumetše gore le ye ka kua faneng yela la be la tlola le letsoko? fane be ile yona e tea ye ya Phetla e le dipasa tše ka moka di bitša Phetla. Alright. Jwale tate nna ke nyaka go kwešiša mo go njole ge re ka re Phetla go nyala o go nyalla kae? Phetla ka se kgone o nyala ka bakeng la gore gene bja le ena Mokgalabje o robetše. No, a ke re go njwale o bitša ka fane ya gagwe and then go tšwelele kua pele gore badimo ba re o ka se bitše ka fane ya ga Phetla a se ya go nyala. O ka se tšee maina ga Phetla a se ya go nyala ka gore ga bjale go tšwelela taba ya gore go swantše go tšhentšhwe fane ya Mokgalabje Steve Pa e be bonoko and then go ra gore bana ba Mokgalabje ba ya go tšhentšha ba ya ga bonoko and then wena o šala ga Phetla ka ge papa wa madi a etswa ga Phetla. Jwale go tšwelela taba gore no Phetla o santše ya go nyale ka re motse wa gago o ka se o bitšiwa ga Phetla mola Phetla a se ya go nyala ebile a se ya nyala mmago o go nyalla kae go ka tšwelela taba eo ka re ke sure bana ba gago ba tlo e hwetša taba e. Ga ke tsebe ka gore Bakgalabja ka mo ga ba sa le gona le Bakgekolo ga ba sa le gona. Bakgalabja ke rena ba ba Bakgalabja ba setse ke rena re go Bakgalabja. Malome go njole wa bona ke re o nyetse mosadi a ke re go diragala ro nya le mosadi a ne le bana ya direga nta go swana le eo and then mola go godishitše bana ba le go be le o motee wa tswang nna ke ga Moremi mola wena o šitše o nyetše then a ge motse mola o e santše be phejana a šala ka lapeng la gago go diege gore badimo ba no ngwana o la santše a nyalo o nyalla kae like wena o nyallwa kae go njwale ge ba ka re nyala ka re o ka se be sefaneng o se wa nyalwa go sona ke mo go leng kotsi go bitša ka fana botate a se ya go nyala. Jwale go nwele bana ba gago o ba riella buang ka kua goba badimo ba re lenyalo la gago ga ba le amogele o nyallwa ka o nyallwa kae goba wena o nyalla kae? Ya ko ntwe ile gona gore yena Steve Pa ke Phetla ennane le yena tatane ya mpelegago ke Phetla yalo tabe ya fane ya ga Phetla yona se tšitšwile gore ke tshwanetse gore ke tšhentše Motauye ka gore pasa ka nna e bitša Motau tshwanetse gore ke tšhentše pasa Motauye. Motau ke ya mang? Motauye nako ele ya kgale ono ya o nnoši kua dipaseng o e tšea pasa yale ka nako re sagile kua dipolaseng gomme re tseba gore ka mola lapeng la Mokgekolo ba fo bitša Motau yale nna ke ya kua ka ya ka tšea ka yona Motauye. Motau ke mang? Motau a ke tsebe
malome nna ke nyaka go botsiša mo tatago wa madi o šošo kwa ga phetla ke phetla ke ra wa madi ke phetla ora yena ke phetla mmage le papage ba nyalane mmage le papage le ba nyalane ke gona kua mošate kwa mošate ga phetla papa o ka re fane ya ga phetla o ka re o e ratela gore ke ya ka mošate tate ke kwele gore o bitša ka motau e leng gore ga o tse gore na motau e tswa kae ke ya mang o diragalae re a lebo tša tate tše tša go boela ka gae tša maina difane dilo tše ka moka gape re tlo be ra tšhaiša re senke re kwa abuti ka mo gore na ga botse abuti o dia jwang nke le molokišetšeng le kopelwana lewe nke le molokišetšeng le kopelwana le nke a no re fepa ka mabedi a mararo taba tša batho ba mane wa tsa ke tše ntšhi ene ene di bohlokwa gore re di kwe ka moka tše abuti a ke thome ke le tamiša ai nna selelo sa ka ka ge mangwana ka setšhaboletše ka mo ka go robala gwa mama wa ka re bile le bothatanyana gona moo ka baka la rutša re go fofetšo go mo fa ditaelo tšeo ke ge a thomo go di buša awa nna ke re maybe awa o tlo ra di buša a tsoga ba right wa rra nke o bolele tše ba seng ba di bolela tše ba seng ba di bolela nna nto le goreng e gona ke gore ke makaditše ke gore o tša gore go fofetšo go ithobalela mo gorena ke ge leitinyana ba founela papa wa ka ba mmotse gore awa gape go na le bothata ka gae awa a ba fetše go mmotsa awa ba botsa le mmage batla a ba fihla awa ba hotsa le gore awa ke go ka mokgoo and then ba thoma gore a go le ka mokgoo e re bitšeng ngaka ba bitša ngaka a e fihla ya fihla ka mola ba tswalela ka mola ba bereka ka mokgwa ba berekago a ba fetša go bereka ka mokgwa ba berekago ka mola go tsena motho ba khile ka mola go fihla le ebile ditaelo tšeo ebile di felela mmušo ga le tukago e felela ka mola walo nto le reng ke mmakaditše ke gore ka botšiša gore kganena ka baka la gore magorena yena ka gore gala e tsenela kereke wa ye go balo go thumiwa dilo tša mohuto ka mo a ba mbutšha barawa go mola o tsebe selo ke motswaka o ke tlo dira ka mokgwa ke kgonago e le Steve pa awa e le papa kwa maje le re ngwantswana papa go tlile le ngaka ga bo mmago ga straight mo ke šulang ga bona ba le two awa a fetša mpotse gore awa go mola ke motswaka o ka rai e re ke kgomolela ka di kgomolela awa ga sabele bothata awa go a feta ra phuta a re seno fetša phuta awa ke gore jalo o thomo sepela bana a re founa okay se se itse go robala ile go ba le taba gore a robala ga botse ke gore a robala o a lla mo a leng gona tata go ba ile le ka go mo robadiša mara still go ba gore se se a robala gape then nna le sese le ra kerekeng moruti a ya re robadišetša yena nna le sese be re sa bone le bitla la mmago rena nako ka moka be re le bona wena le sese le tšwa moruting le mmoditše papa go mogala boge le ya go robadiša mmago o boditše ke a butao a re gape ba re mmago rena a re ke mo robadišitše ba ga phetla ba re ka mokgwa ba kgonang ka gona mohlwa mongwane o nyako di beya ka mokgong then nna ile ka botša mmamogolo a mpotse gore motho o robetse ba bogadi ba ga ba mo robadišitše ke gore gae a sanka bona ka lehula sese ba le emela ba nyako kwa gore go diregetseng ile go emelela nna le sese
ka ge re be re bona le ge re sepela ba re botsa gore se se rena robale nna be ke mmona gantšhile mo ditorong a ba ka nnete re ra sepela ra mo robadiša then nne mago rena be re sa bone dibitla la gage go tloga ka 2021 mara re nna ngwaga le ngwaga re ya gola December le April re ya gola ka Good Friday le December so ra sa re sa le bona la timela go timela le mo ileng gore ra sa le bone then moruta re botsa re tla ke le robadišetseng se se lena le mago lena then ka nnete utse go ba robadiša le bitla la mago rena re le kgweditše no ka nako ya go gola. Alright. Ga botse Moroka ya taba tša batho ba e saletše dintšhi kudu mara re be re batametše go ewetša nna be ke re fetše le bona and then bale re no tla re bue le bona la bobedi. Okay. Ka re ka dikhata gane go šetšitše nnyane then wa tla ke ra re buelela gape re ba lata ba itla mo re ifetše no le yona ya kwagala ya especially bile ba tšwa kgole ba le ba ke localinyana a madubaduba wa e sa bue ka mo go malome mara o nyaka go feleletša no ke nagana re bafana o right o feditše bafana a le ka mo go malome ka mo nke o mošogašoga malome nna ga botse ke nyaka go kwešiša mo ba le go ntšwale wena ka nako o nyaletše kae ka nako ke nyaletše gaka o nyaletše ga gago lapa lela la gago le begile ke mang le labega ke ena mokgekolo mma nako a lebega a ke re bua le ge re bega lapa go tla ba bo mokgekolo go atla le ba ga bo papa ka nako go itla ba bo papa go tlile ba le ba mošate go ba go tlile ba ga bo Steve Pa rena ka se ga bo rena go no tla ena mokgekolo mma and then ge ke mo ka tshwere mo go ma ga fihla mo la hlagola gore ke gona ka go kgolela tšeo tša go gola ba re go yang o ka se ga bolena ba botata ba bohlokwa le lefata le nalo wa re nalo a re bele lefata rena le mehlobo mantate re bakoni a ba ne lefata ba mošate a ba ne lefata ga ke no re se ga bo rena tšeo a di diriwe tšeo e re mo gongwe tate mo gongwe a sanka ba lefa tsebo yewe mara se ke se tsebang ka mošate a gone motse wa mošate o ka hlomiwang gwa sebego ba kgalabe ebile wa hloka lefata go ya ka tsebo yaka ka mešate ye mentši gape mošate wa phetla bakone ke batho le setšo ba ntšhi digolo babina tlantlagane motse wa notla wa gora ke mokgekolo a nannoši ene gopola gore sefane ga se sa mosadi ke sa monna so ebile bošaedi gore mmagotate a tla gore le tate Stene a be a fetša mmegele sona mara go sa tle go bereka sefane sa koko go e tlo go bereka sa motho e leng gore ga a gona mo ebile ga a included mo tabeng tša go begela tate motse potšišo ko gore ka gare ga lapa la tate ka baka la gore le berekile ke ba gabo mogolo ka mogo ke mokwang goba ke mokgekolo go ra gore mokgekolo o tsentšhitše badimo ba gabo ba nnoši and then ba gabo tate ga ba gona go ra re ka kola lapeng la tate go ne badimo ba bommage and then ba botatage ga ba gona mola a berekiša sefane sa botatage a sa berekiše sa bommage ene re ya go ya bobedi malome ka kapa ge tate a nyala go ne mola ba reng go tla batswadi go tlile boma ka gore a ke re faneleng ka mo ke ya ga phetla ene Steve Pa le yena ke phetla fale mola ba re go bolela batswadi go tlile bomang go tlile biological father go atla le Steve Pa rakgadi wa gago ebile mang ka nyalo la gago rakgadi o bile gona a itswa lehlakoreng lefe a itswa ka laine ya ka thukwe ka mošate iso ka mošate
ke rela gore kgaitsedi ya stepfather go ba kgaitsedi ya wa tate wa madi ga ke no re nna ka moga ga gešo rakgadi be e foba eo tea ye e bo gore ile a hlokofala ka nako e a lebanne le koma tate rakgadi wowe yalo go bolelwang ka yena a tlileng ka monyanye ke kgaitsedi ya phetla stepfather kapa ke kgaitsedi ya phetla tata go wa go belegang ke tatane ya mpelegago batswadi a re direng song tate re sa ba lelapa la geno wena mokgekolo wa gago bana ba gago lapa la gago le ne mathata a mantšhi kudu re sa ba le a geno a wena o tlileng ka ona ka gare ga lapa la gago re bala line ya ka mogo le berekileng dilo tša sedimo ka gona go tloga ka lenyalo la gago le bile bošaedi number 1 number 2 mokgekolo o go šaeleditše mokgekolo o go šaeleditše gore a go begele motse a ne a nnoši ba bosefane seo se berekišang ba segona number 3 o diretše lenyalo ka ga gago mola o ne ga geno number 4 go ra gore le taba tša tate tša lenyalo ga di a dula ga botse and then tate ka mokgwa e leng gore line ya gage ya bophelo e hlakahlakane ka gona bana ba gage ba ka se tsogile ba lokile because wa mona tate o godile gone jwale dilo tše yena a di šaeditšeng ka fase ga mabaka a beng a mo favor ka nako yewe jwale ke dikgati di otla bana ka mo morago that's why ya ra ba lokele ke selo that's why ya ra ba ne bophelo because sa mathomo bana ba le bona a ba tetse bo rena ke bona ba gamang gone jwale ge re bolla so ka mola lapeng la tate ba dišitše ke badimo ba bafe le ba bafe ka baka la gore ka mo ka gae go ba le badimo ba botate le ba bomma na tate ba e leng bafane ya gabo ge ba itla ba tsena kae ka baka la gore ka mola already go ra gore a ba exist ka mola lapeng la tate so bana ba tate maphelo a bona a sa tlo thathafa ene gopola gore maphelo a bana ba tate go ra gore a tlo thathafa le go feta ka baka la gore a tlo thathafiša ke dilo tša kua ga botata go bona and then tša bua tša thathafiša ke line ya sedimo sa ga botate le difane tše ba di berekišang ba sa tse borena ke tša bomang e no ba bualo tate a go no roka loka ke nnete malome ka kapa tate o tlogile ga ga bo a tšhaba a ya motseng wa gage kua o tšhaba mathata a magolo mathata a boloi mokgekolo ka bo yena o la motšhabang o la ba reng noga ke tša gage ke yena a tla le mogoma a tlang go hlagola ka mo o hlagola ka ga mang ka ga phela bo mokgekolo ba dumetše tate a ria lenyalo ka ga gage ba dumela jwang ke mola ke reng lenyalo ge re le direla ga ga borena gore go tle rakgadi go tle malome wa tate go tle ba ga bomsadi rakgadi le malome ba kgone go bona mo e leng gore ngwana bona o nyallwa ka gona gore o le mehlang go ne le molato ba tsebe gore ba go seka kae setšo batho ba re ruti sona ka moka kudu go tate go bohlokwa go ra tsebe setšo sa gabo gobane ka sega gabo rena mosadi a bege motse a nang noši a go kgonagale ene go bohlokwa moroka gore tate a leke go lokiša tše dingwe tša ka kgonang go di lokiša modimo a sa mo file bophelo ka moka tate o godile ene ge tate a ka robala then go ra gore go fedile a go sane motho a tla beng a ne le lesedinyana la gore mara mo o ka re ka feta so ke mo go ile go a fetiwa ka tsela e ya ene wa tseba bokotsi ba ona bokae bo mola e leng gore bo tlo tla go bana ba tate go tlo fihla nako nngwe ba re batswadi ba lena ba nyala bana ba le ba re ngaka o sa bona nyaka ga botse monna modimo nna batswadi ba ka ba nyetše ke ba bone batswadi ba ga go ba nyetše ba re ke ba ga mang ba khonyana ba ile ge ba itla ba re ba tla ga mang
mohlobolo wa mma o tswile gagabo Wa ya ga ma. wa ya ga gage gona ka mogagage ke ga mma malome ka kapa gobane mohlobolo a o ye ka gagago ya bogadi ba gago tšhima ya bogadi ba gago jwala ba go tswa ga malome bo ya bogadi ba gago bo ka setle ka gagago lenyalo le tla ka gagago go o nyadiša ngwana whatsa o ka re mogekolong ke ba sa phela man a tla re botse gore mo o dumetse jwang ene se seng gape ke gore a nna leloko la botate ka mokana ga lona go tloga lehlakoring la gabo mmage le la gabo tate la mošate le la gabo tate wa go fepa ka bogobe Steve Pa e bona ba rileng le maloko a mararo ba bona phoso e tee e diragala e le ela ra be ra ya go e support ra be ra ya le nama kgomo a koo malome o hlabile 2022 ene ko hlokofetse 2009 tate mo go hlokofetse 2012 be ba le kae be ba le gona au ba se ba robetse ba se ba robetse o hlabile neng 2022 o 2022 bokoko ge ba bona malome a ga motsola ebile a o bitsa ka fane ya ga phetla malome ka mokgwa e bolelang a rena ke nyakile ba geshu be ba le kae no kana go ne ba sala gona batho ba bagolo ba rileng ge ba bona yela e diragala be ba re ape go ne nto ngwe ne sesi o kgona bona re ntola e thoma mmola ntola isha batho gole ene yo lahlela batho ka ga moleng ene sesi ye nngwe a kere wa bona go ndwale mama ga go robetse ne malome sho sa phela go era gore malome go ne dilo tše dingwe o swantse a bethe fase ka loto a re seng tabeng tša motlogolo tabeng tša motlogolo nnete ke gore swantse di tsamaye so ke rialo ke feditše mara ge a katle a re a le gona e le malome ya go e le o mogolo and then a latela tsela ye inyakang ko wena ebile e tletse ka bošaedi then go ra le yena ke le šaedi wa nkwa ke that is why moroka a re le ge e le gore ba lebe ba robetse mara family ya bomma e dumetse jwang tše dingwe tša dipheto tše tate a beng a ditše ya ba le gona ene ya be ya ba karolo ya monyanya o wa bošaedi wa ikwešiša go nwele go le so ke motswadi ya gago ke malome le mmamogolo go ne dilo tše dingwe le ge wena o ka dinyaka ga ba swana go di dumela ba swantse ba di ganene go o di die o di die ka bo wena ebile ba seke ba be ya ba karolo ya mašaedi a wa gago ge o le o mogolo ngwana o mmontšha tsela a sa inyaka re nna ke diasoke ka marosko a ya lekoo because go sasa e tlo ba gore wena bo o le kae ge bana ba di a bošaedi no be ke le gona le nna ke jele ke nwele wa ekwa so nnete ke gore bana ba kgona go ifiwa prof nnete mara ka baka la re bona ba nyaka go dira ka mokgwa bona ba ratang ba gana nnete ya batho ba bagolo mara batho ba bagolo ba be ba feleletša ba followa bošaedi bola bonyakang ke ngwana so ke nto e diregile mo bophelong ba tate ge ba bagolo ba swanetse ba moage ba se moyage ba mo tlogela kore tate o lebagane le mathata go lokiša lapa la mmage ge e le gore ga anya ke fane yela ya gabo mmage ya Steve Pa o swanetse a boele morago a yo bitša ka fana mmage a ka se ye go bitša ka fane ya bopapage papage a se a monyala se ga gabe rena se a gana ene mosadi ngwetši e ka se ye go gora motse banna ba se gona ene motse wa ngwana wa lesogana a nnoši gare ga bana babo ga o golwe o nkwele ke a kwešiša gore re le banna re nyale basadi le bana a se ka thato ya rena ke ka lebaka la lerato le go latela setšo sa segagabo rena ne mosadi a se ka thato ya gage gore a nyalwe le bana ene ge mosadi a nyalwa le bana e ba phošo gore bana ka gare ga lenyalo ba re ga gabo tate ke kae ga a swana le tate e le lesogana nnoši a thoma a tsamaya medimo yela e thoma goreng kganthe jwale morwa rena o kae nkwešiša
so lenyalo le kotsi ke mo ba reng ge ngwana a sa nyake go nyalwa le mmaga a se ka dumela go ya bogadi ba mmaga go ba tlwala letsoku a šale ka gae le malome e be ngwana wa koko gore mohlantata ga a ka tla re ke kgopela wa ba kgone go ya go monyala kae ga gabo mogolo mara ga a ka ya ka kua magorong a batho a be a ya go godiša ke mokgalabo wa batho a jatša ga batho a bua re ke nyaka tate e ya go ba bothata go yena gore dilo di loka go swana le malome o nyallwa kae yena gobane mmage o nyetšwe ke ngwetši ya batho mmage ene mmage a ka se ye go kgora motse wa tate a o kgora ka fane ya mokgalabo a mo tlogetšeng and then a re yena o tla kgorela ba ga phetla a emela ba ga phetla ba mokgalabo a sepetšeng wa mošate legato e le ngwetši ya faneng tša ga mokete malome o sa lebagane le gore lapa le la le tšhabileng le sa lebane le yena bana ba malome ba swanetše ba nyake nnete bothata ke gore batho ba kgale ba bangwe ga senke ba re fa nnete ba ganne dilo tša setšo di phethwa that's why malome a re nna ke tseba ka segagešo motse o kgora ke mokgekolo ka mogoma a go bualo motse o ba le lefata kudu ebile ge re ka thoma ra bolela ka mošate a gone mošate a go hloka lefata a gone morwa mošate wa go hloka lefata a gone motse wa mošate o ka yang go bega ke mokgekolo ke ra ngwetši bakgalabe ba mošate ba le gona fane ke a monna then ge bakgalabe ba sa tle go bega motso re tlo ba le bothata akere so nna ke lebogile kudu malome ka kapa ke leboga batheeletši weekend ke gona gone mo ke yang go sa sa re gona gone mo re yang ba ka tla batho ba kry-a thušo re leboga thata a rieng ro di feleletša ka kua magago